Mus mas ntshe lawv yuav tsis paub xev ua mus mas yuav yog niam tais thiab yawm txiv los ho cwj, ho lawv tsis cwj mas yeej laj hais lus. Kuv zoo thiab. Nyiaj koj khaws thiab maiv koj khaws ib ntsis. Tus me nyuam tub no yog tus ua tub sab li. Tsoo hauv lawv lub tsev mus nyiag lawv nyiaj, mus muab lawv lub kab qhib piam tas, muab ib tug khaws hlau coj mus qhib ntag. Nws qhib lawv lub kab piam tas huv si, hnub no peb txhom tau, nws twb muab cov nyiaj coj mus siv, yuav lub maiv ziv doom 2 triệu 2 thiab. Cov nyiaj nws muab coj mus zais ob qho chaw nkaus. Muaj ib qho coj mus zais nram lawv lub tsev twm, lawv cov qoov los yog dab tsi, cov nplooj loj loj ntawd. Ib tsam mam li coj nej mus xauj. Ho muaj ib qho mas coj tuaj zais ze ze ntawm tsev kawm ntawv tom hav khaub, zais 1 triệu 9 rau tom hav khaub thiab. Tus nyuam tub hluas no mas nws lub ntsej muag zoo li no tab mas nej saib puas ntxim nyob tub sab, lub siab phem tas li. Koj mas ntshe mus kawm ntawv ntshe thaum yog lawv yuav tsis yuav ntawd. Tsis yuav li os, kaj ntug koj txiv mus es koj txiv thauj kiag mus yus twm xwb, yog koj txiv yuav raws ib yam li peb cov muam xav tes thauj mus. Dab pov pem tiaj hlo tus tub, koj txiv thiaj saib tau koj. Ho yog tias cia koj nyob li no xwb, ntshe koj yuav ua rau koj txiv tsheej, koj txiv tsom, koj txiv kuam lawv tau ris tag huv. Yog no na, mus txog qhov twg los lawv yuav hais tias koj niag dab laug na, niag tub tseem nyiag koj ib na. Ib yam thaum lawv hais koj niag phoj ntxhais na, tuaj nyiag koj yawg laus ub nyiag ob zaug nkaus na. Nyiag ob zaug nkaus, nyiag thawj zaug kuv tsis nyob tsev lawm, kuv mus hlais nplej lawm, tuaj nyiag koj yawg laus cov nyiaj. Koj yawg laus ub tsis muaj ib txheej nyiaj kiag na, koj yawg laus mus thum nyiaj diam, cov nyiaj diam na. Tuaj nyiag. Ab tsi, koj txiv ua cas tsis tuaj? Yog ne, yeej txiv, lawv twb tsis pom tuaj kiag, dab tsheej tuaj xwb a. Tau los nram teb los no mas tos txiv los tso nkawd tham tso nkawd tuaj mas kuv hu rau nkawd. Qhov choj a, dab tsheej twb hu ob peb zaug pheej tsis tuaj kiag li, pheej tias yuav tos ib ntsis tham pem saib laj tso mam tuaj no es lawv twb tsis pom tuaj kiag. Yawg Nom thiab dab tsheej thiab Vwj txiv thiab peb nyob pem no, peb nyob ntawm txiv los txawj tsev ntawm no. Tiag. Es hais li, ib ntsis koj maiv nyiaj tas os.